Azul fell-awen. Aselmed neɣ aseḥfeḍ n la guitare, ladɣa tizlatin n teqbaylit, tzemrem ad tt-id-tafem di tektabt-agi umi qqaren Apprendre la guitare spéciale chanson kabyle, volume 2. D akken tesɛam di lxaṭer-nwen 12 tezlatin n teqbaylit yettwassnen, ttwaketbent s wayen umi neqqar tablature akked solfège neɣ la partition. Tzemrem s lemɛawna n DVD vidéo i yetteddun akked tektabt-agi, ad tḥefḍem di kra n wussan kan, ad d-teɣrem une tablature, ad tɛeqlem les accords, d akken tzemrem ad turarem neɣ ad tecnum kra n tezlatin qessiḥen. La méthode i nessexdam di tektabt-agi est progressive, d akken tṣennef tezlatin ɣef tlata iḥricen deg ayen yeɛnan ṣṣɛaba neɣ lewɛara, la difficulté. Aḥric amezwaru, win i isehlen, niveau débutant. Wis sin, d alemmas, niveau moyen. Wis tlata, d win i iweɛren, niveau avancé. Llant di lxaṭer-nwen 12 tezlatin n teqbaylit yettwassnen, u deg-sent Tabalizt n Ḥsisen, tin umi iɛawed Ɛli Ɛemran. Refdeɣ tabalizt, leɛqel yetḥeyyaṛ, irkeb-in. Cfiɣ amzun d iḍelli, Yidir. Cfiɣ amzun d iḍelli, mi d-yewweḍ wejṛad tra. Mi ara d-yuɣal, Ǧamal Ɛellam. Mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal. Jaḥa bezzaf d ameẓyan, Akli Yeḥyaten. Jaḥa bezzaf d ameẓyan, ulac wa iḍebbren fell-i. Int-as ma d-yas, Ccix Lḥesnawi. Int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, int-as ma d-yas, nekk ḥezneɣ. Lbaz Ideflawen. Aqlalas, Ɛeṣṣam Mulud. Ay aqlalas bab tissas, axelxal ablidi adeldi. Anfet-iyi kan, Ɛli Ɛemran. Ay lxir-inu, Yidir. Ay lxir-inu, fukken-iyi imeṭṭawen. Abeḥri tmeddit, Yidir. Yettru lḥedd war tiwi. Ajeǧǧig, Yidir. Ay gma ujeǧǧig di lefjer. Gibraltar, Ǧamal Ɛellam. Yal tizlit nezmer ad tt-nefreq ɣef rebɛa iḥricen. D akken di tezlit ad naf imeslayen, texte neɣ les paroles, lḥen neɣ le thème, la mélodie principale, les accords, d urabeḥ s tgiṭart neɣ l'accompagnement. Imeslayen sɛan s umata le refrain et les couplets. Lḥen, le thème neɣ la mélodie principale, nezmer ad tt-naru s sin iberdan, s la tablature akked solfège neɣ la partition. Arabeḥ s tgiṭart yezmer ad yili s l'arpège neɣ la rythmique. Di tektabt-agi ad d-tafem setta les rythmes, deg-sen le rythme kabyle, 4-4. Kubbaḥi, 2-4. Berwali, 6-8. La rumba simple, 2-4. Waḥed u nneṣ, ou 6-8. et le rythme feu de camp 4-4. I tura ad wen-d-iniɣ ɣef lgiṭar-nwen, afud igerrzen.